Ghulâ nèka mangkèn nèng Kifayatul Atqiya ghâruwa. "Man istakhaffa bi ustadzihi ubtuliya bi salasati asya'a." Sapa-sapa orèng yang meremehkan gurunya, morèdda ta' sambhung rohanina bân ghuruna, ubtuliya, maka bhâkal èberri'na musibah orèng jârèya, bisalasati asya', kalabân tello' musibah, tello' parkara. Nomer sèttong, qalla lisanuhu, tompol lèsanna, ta' paraddhu ka masyarakat. Nomer duwâ', wa nasiya ma hafidha, kaloppaèn ka èlmona sè la èapal ghi' è madrasah, kaloppaèn ka èlmona sè èapallaghi è pondhuk, dhi-budhina karna kaloppaèn ta' kèra èamallaghi. Waftaqara fi akhirihi, maka èjhâmin orèng ghâpanèka bhâkal fakir di akhir kehidupannya. Wal iyadzu billah, dhâri jhâuwâ kèya. Èlmo nèka molja, kèng tolana rajâ. Habib bân kèyaè ka'dinto para rabu rajâ barokana, kèng ngastètè rajâ tolana. Semma' ka Habib bhâghus, semma' ka kèyaè bhâghus, kèng ngastètè tèngkana. Tako' semma' padâ la aropa roco, san la roco tako' pas aropa korang ajhâr bân cangkolang, san la cangkolang, Habib ta' napa, kèyaè ta' napa, kèng tola ampo dung-gelundungan. Ngartè, paham panjhennengngan? Paham panjhennengngan? Sè co'-roco'na bân Habib, sè co'-roco'na bân kèyaè, jhâ' pas tu-situwan, deh. Situ bârâmma, Bib? Ella, kè, ella, kè. Ella, saporana. Palaèn, palaèn, palaèn. Pas kèyaè kanto kakè imat, kakè pajhung, dâlem-dâlem pajhung. Dâlem situ. Ella, kè, ella, kè, ella. Mayu kangko' bhâi mon dâ' iyâ. Ta' rapa, arè dâ' tolan sakalè, dâ'. Sampèyan mangkè ngoca'na ghulâ ta' kèra nolaè, jhân leppom, yâ. Ghun ghulâ dâ' tolan, dâ'. Kèng mènabi kan, ampon, saè, Bib, sanèka. Saè, Kèyaè, saè, ra sanèka. Bhâsana kok anu. Coba, mangkè la sakanca'an SD, ro, ella, kè, ella, kè. Bârâmma, Bib? Saè, Bib? Situ kemana? Ella, kè, ella, kè, ella. Ella, kè, ella, kè, ella, saporana, ella, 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 ella. Saporana, saporana, saporana. Ella, kè, ella, kè. Duh, merengis. Biyasana, orèng nèka bilâ la onèng, nèka rata-rata lebur morok, tapè ta' lebur ngajhi. Rata-rata. Lepas morok ngono lho. Kèng ngajhi dhâri orèng, ta' patè kasokan. Lha mangkèn nèka bâdâ tad-ustad, bâdâ kèyaè, bahkan ghi' buru bâdâ doktor. Ka'dinto ghi' lebur ngajhi. Nèka adalah sesuatu yang luar biasa. Artèna ponapa? Aromasa korang, aromasa korang, aromasa korang. Karena kaprana mon orèng sajân lebur maca, sajân lebur ngajhi, ka'dinto pastè aromasa sajân budhu. Iyâ, mon ta' ngajhi, aromasa lebbi pènter bân orèng laèn. Jhâ' la ta' ngajhi. Ghân ta' ngajhina bhâi, ampon la aromasa lebbi pènter. Ghân ta' ngajhina bhâi, aromasa abâ'na ampon la tao. Bilâ ghi' lebur ngajhi, ghi' kajiân ghi' adâ', ghi' lebur along-polong, ghi' lebur ngajhi. Bânnè morok, lebur ngajhi, ghâruwa berarti aromasa abâ'na ka'dinto ghi' ta' andi' èlmo, padahal la bânnya' èlmona. Bilâ orèng ka'dinto lebur ngajhi, malarat sè bur-lebur nyala'aghi orèng laèn. Karena napa? Banyak perbandingan. Orèng nèka mon ngajhina sakonè', panduan kètabbhâ ka'dinto hanya beberapa, lepas bânnya' sala orèng. Aro sala, aro sala, aro sala. Padahal jika dikaji di kitab lain ternyata tidak salah.